Huria nania holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, narotu bagas joroon, suang songni saluh narwas ni huriata, nama dohoti parminggota marhite live streaming, taparade maroha nang pikirata, tapukama parminggota, tapuji matuhata, marhite ede nomor 14, ayat sada 2 dohotolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, juon nama au jala alusakku ma ibana, sai dong anakku do ibana juppa hagogotan, paluauku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sari matua, martua dona hudul di pangodingan ni natumibuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatudosan, namadok tu Jehovah, haporusakku jala partano batuakku debataku, mar haporusan tu hodoau, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sinrohaun, nunga ditatap ho hami bang somon, edang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taonan na haleaon dot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang, sai tupahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jalam marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diaka si taonon, asa marsangak guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot di parbadia marhite-hite hami. Amin. Mari demaita.
Martangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Dia do lapatan nii oddo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asau nang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goarni debata. Ai dinatar sosak doho ditangiang, doho dipuji-pujian do sidohonon goarni debata. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari demai. Tapauduk bema rohatta tuadopan ni debata tatopotima dosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan parasiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala mengagukon dosa nami. Masa jot-jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata doho pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi. Mangidosian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangolu hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Satokiddo hutadikon ho, alai papungu-pungokku maho muse marhite-hite akka asi ni roha godang. Tagad diparpiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asiakku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari dimai.
Hatani debata nagabe trupuk epistel di parminggota sadarion di enet do sian Ester bidulima mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat walu tajahama marsikat soring. Tole patuluarion merpakaian harajon masih Ester jala jonjong di alaman perbagasan mardonok kon jabu ni rajai. Todong ni jabu ni rajai tahe. Alai hudul di habangsa harajon nai yang go rajai di bagasan jabu ni rajai. Todong ni pitu ni jabui. Jadi dung di ida rajai si Ester, jol mani rajai, jong di alaman. Lomo marohani rajai marnida si Ester. Laos disurdukon rajai matu si Ester, tukot harajaon, sere dan kebagasan tanganna. Dungi di pajonok si Ester ma, laos di jama ma ujung ni tukot harajaon. Dungi ni narajai ma tu nasida, ahado nahurang diho ale Ester, jolma ni raja jala ahado na pinangido ni roham, sahat rodi satonga ni harajaoni, ikon lehono doi tuho. Alai ni nasi Ester ma, molotung denggan di rohani rajai, saya Roma rajai, rabdo si Haman sadario tu panggalangan nahu upauli di bana. Dungi nina rajai ma, harusilu madokon hamu si Haman pasauton hata ni si Ester. Jadi dung ro rajai do si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Makuling marajai mandok tu si Ester, dung somburo hana minum anggur, ahado na pinangido ni roham, ikon lehonon do ituho, jala ahado sihol ni roham, rodi satonga ni harajauni, ikon pasau tondo. Jadi nina si Ester ma mangalusi, pangidoaku dohot sihol ni rohaku, oddo. Molo si rohani rajai marnidaau, jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangidoaku dohot pasombu sihol ni rohaku. Saya Roma rajai rab dohot si Haman tu panggalangan nahu pauli di nasida. Jadi marsogot ma bahayanoku hombar tu hata ni rajai. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demaita. Tahatidakon ma haporsiaw tay, songenahin natidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portidion, rak mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumaw palangit dohotano. Ahu porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinguhon ni si Maria, naga begabea siatot di parbadia
adoraso habubuhan. Idot tuhata natumau na bernit di panghuman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabi gema kor puji-pujian, sian kor maranata, dungiano diudutima kor lansia.
Shalom. Tapi kema tikting namasa di Bagasan Mingguan di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Infokatif 9 Maret 2025. Topik minggu. Sian natumangihon doro hapor seaun. Kosok sada pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di Huriata di Bagasan Samingguon Hima sada. Hari Kamis tanggal 10 Maret 2025 wilayah 10 Tolu di keluarga Horizon Simajuntak Sintuahani Boru Hutagalung SE. Waktu 10 sia 30 ip. Alamat Jalan Madrasah Buntu nomor 10 sada F RT 008 RW 04 Cilandak Timur. 2. Kamis 13 Maret 2025 di wilayah 9 di Bagasan keluarga Situa Bernardo Sitopul Inang Mardiana Rosalita Borutasoid. 2. Keluarga Situa Raimat Tampubolon Inang Yanti Medalina Boru Merpaung. Waktu 10 sia 30 ip. Tempat di RSG 02. Launching dohot pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Resort Pasar Minggu tahun 2025. Launching dohot pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Resort Pasar Minggu tahun 2025 naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 pukul 10 WIB di Permingguan Arian Inganan ruang ibadah gereja. 07. Ulang tahun ke-54 HKBP Resort Pasar Minggu. A. Ibadah ucapan syukur ulang tahun ke-54 HKBP Resort Pasar Minggu naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 27 Maret 2025 masuk pukul sia 30 di Patupa Huriata do tulu hali permingguan di hari Minggu tanggal 27 Maret 2025 Hima di pukul pitu wib pukul sia 30 wib dohot di pukul 10 wib. B. Di ibadah dohot perayani dihadiri Hima Opui Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST dohot Preses Distrik 8 DKI Jakarta Amang Pendeta Oloan Nenggolan STH. C. Diibadai di pasaha do ulos tu akka ruas ni Huriatta nama rumur 70 tahun tu Gijang dohot pemberian kue ulang tahun. D. Pemberian kue ulang tahun di pasaha tu opa pendeta namar hobas di Huriatta utusan perwakilan 2 halak ruas tiap-tiap wilayah situa pensiun perwakilan dewan-dewan perwakilan kategorial mewakili jemaat usia tertua sada sian ama dohot sada sian ina mewakili panitia pembangunan dohot pimpinan jemaat sebelum resort. Goar-goar ni ruas sian wilayah sada sahat tu wilayah 10 pitu nama jalo ulosi boima taida dohot tajaha di buku warta jemaat. F. Panitia papunguhon dana laho tu acara ulang tahun Huriatta
danai boima ditransfer tu rekening panitia ima atas nama perayaan HKBP Pasar Minggu, rekening Bank Mandiri, nomor rekening sada 2000 sada 2400 25 sada. Bukti transfer boima dikirim tu nomor WA 022 sada 10 sada 75 74 35 atas nama Inang Sintua Tru Tarida Boruh Tagalung, bendahara panitia. Oke, duk sidung tiktingon, tapi gema sosialisasi sian panitia. 04 Dewan-Dewan. 04 titik sada Dewan Koinonia. 04 titik sada seksi sekolah minggu. Mara pertemuan perheheon sekolah minggu tahun 2025 di hari Minggu sadarion, Minggu Siamare 2025, di Patupado kegiatan ima lomba final CCA dimulai pukul 1 pukul 10. Nah, nidohotan ni kelas tolu 1 kelas 6. 04.2 Dewan Marturia. 04.2.1 seksi musik. Open recruitment. Seksi musik Patupahon open recruitment laho mengisi posisi ima. Sada. Pemain alat musik tiup saksofon, trompet dan lain-lain. 2. Pemain organis, keyboard, dohot, pianis. 3. Pemain alat musik tradisional, taganing, sulim. 4. Song leader. 5. Worship leader atau ibadah khusus. Tuak karuas na berminat boima menghubungi seksi musik ima sada Daniel Tampu Bolon, nomor HP 0 walu sada 72 sia-sia 4. 2. Hezekiel Gultom, nomor HP 0 walu sada 22 sada opasia onopsia 02. Tolu Airen Simatupang, nomor HP 0 walu sada 2 walu pulu 2 walu tolu 5 sia-sia. 04 titik tolu Dewan Diakoni. 04 titik tolu titik sada Pangurupion turuas nihuriatta nahona musibah banjir. Di hari Minggu sadarion, Minggu Siamaret 2025. Patupaut tado ima napapunguhon pangurupion tuak karuas ni huriata nahona musibah banjir titiki arena salpu. Pangurupioni boima tapasahat marhite amplot naung pinarade ni huria jala tapasahat ma dung sidung permingguon pukul 7 wib pukul 10 wib do pukul 11 wib di jolo pintu masuk gereja Tuinganan naung di Parade. 04.2 seksi pendidikan. Penerimaan peserta didik baru. Taman kanak-kanak atau terang kasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2025-2026 tu jenjang kelompok bermain umur 3-4 tahun. Taman kanak-kanak TKA umur 4-5 tahun. Dohot TKB umur 5-6 tahun. Tuaka jemaat nanaing mendaftarahon anak konna. Boima menghubungi kepala sekolah TK Terangkasih. Ruth Agustina Boru Raja Guguk SEMM. Nomor HP 0895 0891 6444. Nyonya Pengaribuan Ameliana Boru Sinaga, nomor HP 0813 1151 2441. Manang na langsung ro mendaftar tu ruang kepala sekolah di hari kerja pukul 1 pukul 10 sadawib 05 dana na seorang. Di basa-basawan tu hatta do sada dana bawa. Nah di hari Jumat 20 Februari 2025 di keluarga Poreman Lois Alberto Nenggolan, Inatai Grace
Misrani Bangun. Alamat Jalan RM Kapi nomor 1 nomor 10 Ciganjur, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 10 Tolu. Hipasdo danahi songoni nang natorasna. Kosongono calon situa. Nunga rade gabe calo situa sian wilayah 10 sada Ima Amang Antonius Siahan. Sinodu ni Inang Epalina Borumanalu. Alamat Jalan Kebagusan Wates nomor 29 RT 0011 RW 05 Jakarta Selatan. Tatangyakom ma asadi lehon Tuhan hagugon dohot bisuk tuamangi laho madalani learning calon situa. 07 majakon gabe ruas nagok. Mulai minggu sadarion. Minggu tanggal sia Maret 2025. Nunga dijakon huriata HKBP Pasar Minggu gabe ruas nagok. Naung madohoti pangajaran Kristenon nasailaon. Ima Ein Jonathan Nenggolan Inang Kristina Natalia Borusi Hobbing. Dohot sahalak anak nasida. Naro sian gereja nalain. Alamat Jalan Dermagasada, Tanjung Barat Selatan, Gang 100, nomor 20A, RT 007, RW 01, Kelurahan Tanjung Barat, Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 2, nomor registrasi jemaat 02 Sia Walusia. 08. Ruas Nihuriata, nomor ulang tahun. Saluhut ruas nang Perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas nomor ulang tahun hatutubu dohot nomor ulang tahun Prasaripeon. Memuka sia tanggal sia Maret 1 tanggal 15 Maret 2025. Goar-goar nomor ulang tahun Boima Taida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabi ujahan nilasni rohata di enet dosian pesalmen welblonom ayat 10 sada sahatu ayat 10:2. Sai ajarhon ma tuahu ale Jehovah dalanmu asa marpangalaho ahu di bagasan hasitonganmi. Sai pasada marohakku makabiari guarmu asa hupuji ho ale Tuhan debatakku sian nasa rohaku jaloh pasangap guarmu saleleng ni lelengna. Kosok sia ruas nomor sahid tuak karuas nomor sahid nah dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat dirawat jalan dohot akka nomor sahid menahun dohonon nami ma sai di pasu-pasu tu hattaima sude pangubatio dan jalomuna tibu malum persahitoni tatang yakon ma nasida asa tibu malum sian persahiton daftar goar-goar na di bagasan persahiton bui mataida jala tajahama di buku Warta Jemaat tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata bui matajaha di tikting naung di parade huriata songani matikting dihita di bagasan saminggon horas. Tapi gema sosialisasi sian panitia hari ulang tahun ni huriata. Shalom. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada Inang Pendeta Repina Boru Habiahan dan semua Parhalado HKBP Pasar Minggu yang ada pada saat ini di gereja ini. Demikian juga untuk Amang, Inang, na tua-tua kami semuanya dan anak-anak kami. Puji Tuhan kita bisa bertemu di gereja ini
untuk beribadah memuji Tuhan. Kami di sini mewakili panitia ulang tahun Huria HKBP Pasar Minggu yang ke-54 tahun. Songon nama nabai tik-tik ta, ulahi kami ia perayaan ulang tahun ni Huriata tanggal 20 Maret nanengro 2 minggu lagi. Dimulai jam 9:30 yang biasanya kita masuk siang jam 10, kita percepat setengah jam. Asa taingok bema amang inang jala akana nanaing ala adong do di patupa Huriata memberikan ulos kasih untuk orang tua kami, orang tua kita yang berumur 70 tahun ke atas. Jadi dimohon jangan sampai terlambat amang inang supaya bisa diatur. Terlebih-lebih nanti acara tersebut dihadiri oleh Opui Eporus, Pendeta Victor Tinambunan, Dohot Amang Preses Distrik 8. Jadi asareta ulauta untuk tanggal 20 amang unang madong niana terlambat akan naung tersurat guarna neng majalo ulos. Jadi aka guar-guar ni akan naung majalo ulos nunga adong di kertas tik-tik ta sadarion. Molotung adong dopena soal tersurat guarna manang na tetangga manang na aka todokta ruas ni HKBP Pasar Minggon san wilayah sada sampai tu wilayah 10 pitu boy dope di daftar hontu panitia boy nang tu situa wilayah Nabi Amanginang unang sampai adong naso dapat ulos asa las rohata ada oddo PHA diadakan di Garejata Pasar Mingguon na memberikan ulos untuk 70 tahun ke atas. Mungkin agak repot amang ala adong do mer 240 lebih halak. Jadi asa rap mahitan yan asa denggan ulauta untuk tanggal 20 tolu amang. Moloboy akan nang merumur 75 tahun tugijang boy man yan keluarga yanakon naman ng paupo na mabuan namang asa boy denggan sahat tu garejon boy dipasahat amang Eporus ulos mungkin amang Torus dote amang Eporus yang memberikan Opui Eporus yang memberikan ulos kasih kepada yang berhak menerima. Jadi songoni mamang dukun amang inang dukun saya non dia ibadah di dalam ibadah kita akan memotong kue ulang tahun. Sesudah itu baru memberikan ulos kasih. Jadi boy mahita mang masih urup-urupan asa denggan ulauta unang manian gabi adong nahurang asalas rohata saluna. Jadi songoni ma jomang duko sayan non kebaktian adong dorama tama di toru rak marsi panganon siang mahita. Jadi muluboy asa tertib pita manginang saluhutna. Songoni ma jo hata sian hami sian sebagian dari panitia ulang tahun molotung adong dope upaingot tami salai molotung adong dope naso mangalean goar na 70 tahun tu gijang asa dipasahak ma tu panitia asa disiap pon na hobar tu si moliate madi hita moliate madi Tuhan songoni ma jo siak kami panitia ulang tahun Huria HKBP Pasar Minggu yang ke-54 tahun. Terima kasih.
Tapi gema kor puji-pujian sian Tabigema kor puji-pujian sian kor wilayah 2 dungeno diudutima sian kor kita kasih.
Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramuti, ate-ate, dohot, pikiran muna. Amin. Horas madihita saluhu na. Horas na digijang. Ya, marhita hivite live streaming. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Nuaing sahat mahita tu mangihon hata ni debata. Imana di enet sian Rom 10 ayat 10 onom sahat tu ayat 20 sada. Hujahama dihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Songonom mah didok. Alai dang sude mangoloi barita na ulii. Aininna si Jesaya do. Ale Tuhan tung isema makaporseai jamita nami. Asasian na tumangi hoddo ro haporseaon ia panangihoni sian hata ni Kristus do alayom madohonokku dang dibegei huroha nunganian nungatol hasdo suarana tu liat portibion Jalaro disuhi ni tano odo baritana. Alai hudok muse. Dang mangato Israel disi. Parjolo simu sama dok. Pinggiloku mahamu mangiburu. Mida nasobang sohyan. Paheheoku remas muna mida bangso na oto humdo si Jesaya mandok akan aso mangelului au ido nadapotan naunggabe patardo au di akan aso mangusoyau alai tu bangso Israel do didok, mani patari hupaherbang tangaku tu bangso naso mangoloi jala namanggaga ima hatana. Hurian itu hata nuaeng saat mahita tu minggu infokafit. Di son tersurat do dibaen topik minggu iman timbul dari pendengaran sian natumangi hodoro haporseao. Masa dora suku-sukun dihita ganup. Suku-sukun adong do namanukun di dia do Tuhani. Adong dede muda kan? Sukun sama dia. Sukun do rohai di dia do. Kan? Jalan nakipe mungkin ra itiki tai dan nakin ahado nakini video na diputari kan tong do pasti adong suku-sukun di bagasan rohata dia do opungku gitu kan dia adong do bapakku disi ido na meti senuai ngabalga ido tahe gareja nami ditiki nuai ngabalga hianate gitu kan ido padi tai nama ngucakon itu kan adong do suku-sukun bolo taida apalagi tabiki
alai di suku-suku ni bohado hita mangalapati alusna. Alai molo manangihok kita bohado hita mangulahon. Molo disonakin tidok di ayat 10 onom, alai dang sude mangoloi barita na ulii ainin nasi Yesaya do. Ale Tuhan tung ise makaporseai jamita nami. Buasa adong ipatolhas ison si Yesaya dohot si Musa. Jadi memang si Apostel Pauluson neng makatai turuas ni huria na Porsea di Roma di hati-hai mabuat sada contoh do gambaran marhite-hite panurirang nasian Tuhani. Nang dipabotohon ditiki manurirangi si Yesaya di habuangani ima bangso na otoi na jogali na so porseai na so haseai eko kubaedo mangiburui na so dipilih tuan debata alai boy anon gabe porsea tu Tuhan debata hupa bangkit nina. Makana ditikion ra ganupdo halak Kristen na porsea tu Tuhan debata. Dia bati pe, diburu pe, dilelei pe, manang aha pe, lam torobdo na porsea tu Tuhan debata. Disoma dipataridahon, dipatuduhon, huaso ni hata ni debata. Namar parbue doi saha tutikyon. Ati pe adong jolma. Jolma naso olo mangoloi hata ni debata. Jolma natakangi. Sarupa dotong. Dibuat musi contoh. Taringok tu si Musa. Itu kan. Asa dia tusi huriai halak na porseai. Ala memang adong guk tantangan di huria Romi. Adong namandok ia haluaoni molo diulahom ma patiki nasa pului. Isi nasa sempurna di son. Holan sigara itu do warna sempurna. Iya kan? Ale hajol maon dang adong. Bayakum mak. Gariada ada guarne hukum Taurat napau paton tahu sih do itu kan gariada hukum Taurat napalimahoni asa marsangap ngoluta itu tong tahu sih do alai ngata tangihon dang adong na sempurna alai ido mengganggu asal lilu ha porseo ni halak Kristen na porsea tu tua Yesus on. Godo parpoda haliluan ro didokon do didokon halak Yahudi. Ia barita taringo tu haluani marite Kristus Yesus ninna kan. Berita tentang Kristus Yesus itu orang Yahudi mengatakan itu adalah batu sandungan. Asamoru na porsea tu Tuhan Yesus ipaluai. Halak Yunani na marbisukon na pistaron. Idokodo berita haluaon marhite-hite berita persilangan ni Yesus Kristus si hautodoi nena. Go na manggugai ha porseota alani saluhu na natabe gesian si pareotaon alani aha
Mulana tong siang separeo detong dari telinga kita ini ya, dari kuping kita secara jasmani, berita-berita yang baik, yang benar, berita firman Tuhan itu akan kita dengar. Lalu kita saring, kita maknai, sampai ke pikiran, sampailah dia ke hati-hati, pusuk-pusuknya hati-hati tahun, sampai ke dalam hati kita. Apa yang kita dengar itu. Jadi mau dibegena salah, dirimang-rimangi mana salah itu terus, sahak matu hati-hati na, gabe ahama, naro, hajiaun hamagoan. Makanya dibilang di sini dikatakan melalui firman Tuhan, melalui hamba Tuhan, Paulus berkata memberi contoh melalui hamba Tuhan Yesaya, katanya seperti ini, bahwa bangsa Israel itu yang keras kepala itu katanya ya, yang tidak mendengarkan dan melakukan firman Tuhan. Walaupun pada ujungnya nanti di ayat 21 didok do songonon alai tung bangsa Israel do didok manipat arihu par herbang tangaku tu bangso naso mangoloi jalan manganga. Itu luar biasanya cinta kasih Tuhan kepada kita. Nah firman ini mau mengajak kita seperti apa? Nah parjolo, songon edeni opung tanakini, ahendemu nanakin, tung namu barohak, itu kan, dibain Yesusi, tung Yesus maringan diau, itu tong. Ido saluhuk na dihita akka suduk nau poso, nang tatangi homa edeni upung taon, natoras taon, songod dia alusta respon tataringo tu si. Marjogal do pehita, apakah kita masih keras kepala seperti bangsa Israel ini? Naso tumangihon bangso na nidok dikuari bangso na otoon, hape nga porseya hita tu Tuhan Yesus Kristus na ro nasida. Apakah kita masih mengeraskan hati kita, wahai engkau kaum muda-mudi? Hata na saat sian na toras muna, na tua-tua muna tuhamu, asa tung denggak kamu, ditangihok kamu na do. So contoh, ati BHP, yan akon naon, nga berpangkat na sida, jala ngasahat titel na profesor, gitu kan? Hape di boto do natoras na setabi dihita dang pula tamat sikola, gitu kan? Alay molo di ida ma yenak kondaon rimas mamuruki pahupuna, gitu kan? Lewat dotong upungon didok do, bapa nina do. Amang, unang songoniho pau bun remas mi, itu kan? Hata na labok siya na tuay. Pau bahon, ala niya ha, mga maringan Tuhan Yesus di rohani akan na tutay. Atik pipaditay, atik profesori, itu kan? Martitil na tiboy, polo ditangihod do, natoras na, dang adong alus, holan. Ina do. Ima na manangihon ni amang inang. Dako la mabege. Alay nang ditangihon hatai, dirimang-rimangi, jala diulahon, las marparbue mai. Ninna do. Ati pingahebati, anak ne. Alay molo hatas siya na tutuana, diuloy na sida do. Maka nago akaya nakon, naringgas, naburju, nasukses, ala ditangihod do. Hata ni natoras na. Unang lipehi tadi si. Kita harus percaya bahwa firman Tuhan yang mengatakan itu. Ketika kita menghormati ayah dan ibu kita akan memperoleh berkat-berkat jasmani, berkat-berkat rohani dari Tuhan.
Apalagi barita naulion. Nasaha tu hita. Boha hita mangalapati barita naulion. Ngago akka porikilon. Go hata nang hata naharuar sian pamangat tahun. Apalagi ulaon na jonok doon pesta ulang tahun HKBP Pasar Minggu yang ke-54. Mu ba marohamuna amang inang mulungata ida nakin gambar-gambar itu. Tatangihon hataon. Mulo pesolo di rohata. Adong dotong. Mulo hata na tatangihoni ada pasti yang positif dan ada yang negatif. Asti ada. Alay nung ngatabigi hataon baritaon imada songo dia madalaku caraku asa opung-opungon ola manjalu ulo sipe rosian pusatan ATP argai alay boy martua las rohani bapakon omakon itu kan ungap itu 70 tahun tuh gijang asal las rohana ditugu matong, tugu hamu na itu munaon. Parohai asa go tangyang na dihamu. Asa ditangyak ko kita. Asa dapotak kita pasu-pasu. Tarlumo bimahuriaon. Tong do kita manjalo tangyang di akan na itu tahun. Naparjolo tumangihon hata ni di batado na sida. Jadi apa yang bisa kita buat membuat hati mereka senang, menghargai mereka di usia mereka yang sudah 70 dan ke atas. Itu berkat dari Tuhan, berkat jasmani dan berkat rohani yang diwariskan kepada kita, anak-anaknya, penerusnya. Yaitu marlasi roha doaka na 2 tahun mulu di ida akka yana kon sikola minggu torop kan. Tapi lam disima akan atau rasna, ma mereng-mereng itu kan. Asa unang lautusan manang tu dia aka yang nakonai. Ima parbuenei. Jadi gak ada yang sia-sia amang inang. Kalau kita sudah meresapi, memaknai jalan mangulahon hata ni debata. Ati pedang tabo di si pareota. Alai molota atusi tarimangi saat masuk itu bagasan rohatta. Oido Tuhan, porsia do kami. Neng tu na denggan na doi pasangap guarmu. Itu sada na mangului. Adong duna sa mangului. Dengaro aka padita, aka situa, aka diakone sosial, aka sude meruasi. Manangnya ko na marsahit misalna. Ale aha maalus na. Adong do sipata. Nasopola porseya suku-suku do perohana ditangyangi. Adang mungkin ni malum din itu kan. Habis nak ditangyak pun sudah asa malum ma Tuhan itu kan. Ditangyak ku dokter ni, ditangyak ku keluarga na. Saya mamartangyang Roma. Eda. Ini kan. Saya sedang mungkin kan pereng mahu sana katanya. Begini kadang kita, apa yang kita dengar belum masuk ke dalam hati kita, udah langsung kita keluarkan kata-kata itu. Yang membuat putus asa, yang membuat kecewa. Imana parjolo, halak dakulam membeki di dokon. Alai tangi mak, molong ngatangi di dokon. Pamasuk matu pikiranmu, pamasuk matu bagasan roham, jala ulahon hatani Tuhani. Parbuena aha, martua ho, ati pedong sahitmu, itu kan. Roau, asa sobudo si hol hutu Tuhani, margareja au, marminggu au. Idot tong halana porsea. Alai unano sanga, roau tu parmingguan, namambain gutur do, tetap mengeraskan hati. Eda, adong bom-bommu, nina kan? Ayo dong, oti do hatai, alay boenon,
Imada di dia nakin gabe. Batu partu tuhat tudongan na mga lului on kan gabe gerasa gerusuk. Dang tenang be. Apa nakin lagu ni Maranatha do nakini yang bilang aku tidak akan khawatir katanya ya. Seolah-olah seperti itu lagunya tadi ya. Tuhan akan berikan sesuai dengan maunya Tuhan. Jadi kumar labok ni roh hadatong. Tabi PH tahun dang langsung ikon dia lusi Tuhan atong tang yang munai. Alai songo dia mahita marpakirimon marpos ni roha hola tu Tuhani. Asa unang ganggu atong rohatai. Maka dok jala kita mari perhatikan tubuh kita ya. Matanya 2, telinganya 2, mulutnya 1 kan. Godang do membege, godang do manangihon ale oromon. Ala dia di parmingonope ya. Kalau negatif keluar dari mulut kita inang saat ini ketika kita mendengar firman Tuhan, itu bisa menimbulkan hal-hal yang negatif, yang tidak baik. Alai molo tatangi hope akan nasodenggani, tatangihon akan nadenggani, alai molo ngata orom pamangat taon, hatat taon, lasmarohata. Kita tenang, kita teduh, kita bahagia. Holan mangendeun edeipe, nga bahagia hita, nga tersenyum pita. Ati penakin, marbada dodo amatta, alalitir lambat, manang dang sarapan, itu kan. Ati penakin, bubuat masalah lagi si pudan, itu kan. Syakangan, si leleng, martapian, si leleng mangan, si leleng hudul, si sudemai. Banyak godaan, banyak cobaan. Banyak kesusahan dari hal-hal kecil. Ala dison nanaing di pabotohot tuhita. Ya halak molo ngasaha na sida tumangihon hatai diulahon jala marparpuima. Ini yang mau kita wariskan kepada generasi-generasi muda. Asa manat tita nang dihatat tahun. Makana dihita aka eda luluma edam na hatana labok. Didiai suku-suku dorohaki. Akalae nomor lae kan? Maul dotongon. Dang betong dilului lain na asing atong. Alai dokoma. Akan ada yang ganau 5. Asa une keluarga. Asa dengan parsauran. Ido na tutu. Ido na marsitutu. Alaniaha. Siapa yang bisa jaga hati kita? Kalau enggak diri kita sendiri ya. Karena belum tentu kehendak kita sama dengan kehendak teman kita. Karena belum tentu pengharapan kita sama dengan pengharapan orang lain. Kadangkala kalau anak kita kecewa, kita merasa sedih. Kadangkala anak kita sudah berusaha mati-matian, bekerja, tapi hasilnya pas-pasan, berusaha belajar supaya mendapat perguruan tinggi yang diharapkan, bahkan sampai ke luar negeri. Kita sudah berusaha mengajari berdoa, bahkan opung pe molo seolo di gotil do. Kita sudah berusaha mengajak untuk marminggu. Tahu sipon tu si pariani beta marminggu hita amang ninna kan tu akabawaon. Sangkin lembutnya, ayo. Tapi kekecewaan pasti akan datang. Kegagalan pasti akan datang. Tapi firman ini mau berkata tidak ada amang inang yang akan sia-sia. Kalau sudah Tuhan Yesus maringan di au. Akan ada kekhawatiran, tapi itu akan hilang kita dikuatkan.
ketika kita tahu mangido pangurupi untuk Tuhan debatado hita. Kuatkan aku Tuhan untuk menghadapi sakitku ini. Kuatkan aku Tuhan ketika aku mendengar kata-kata yang tidak baik dari orang yang membenci aku. Makanya diajar homatu hita di tikion, mari segala sesuatu yang kita dengar yang menyakiti hati kita, mari kita mau lepaskan itu. Sahak matu bagasan hati-hatiku, aku mau mengampuni Tuhan. Ido obatna. Aku mau memaafkan Tuhan. Aku mau berubah Tuhan. Segala apa yang baik yang kita dengarkan, kita lakukan. Jalma hatuaon siat Tuhan debata. Unang rima sita, unang ganggu rohata. Disude akan natabege nakin di wartaon, gokianon. Na ulang tahun ma, na pembangunan ma, ahamuse. Ando setokin nari transformasi ma, andon ahamuse setokin nari. Agotilom ma, ahamuse setokin nari. Natal ma, gokian. Di keluarga pego mangido wang sikola ma, neng tu sama, neng tu soma, odo songo dia maun. Serahkan kepada Tuhan. Apa yang kita dengar, masukkan ke dalam hati kita, akan ada yang indah yang Tuhan akan beri kepada kita ini masing-masing. Ido nadidok, iman timbul dari pendengaran. Pendengaran dari apa? Dari hata ni Kristusi, dari firman perkataan Tuhan. Ola ni do sinjata ta, asa mubarohata, asa marparbue hita, bangulahon aka nadenggani. Alandi di hita noingon, hupangido ma di hita, marliturgi ma jo hita. Tampilkan dulu ayat 17. Manang adong do Bibel, adong do handphone di sini. Beta opung. Marliturgi hita aja habereng. Sada dua tolu ya. Asasian na tumangiho do roha porseaon, ia panangiho ni sian hata ni Kristus do. Sudah tiap si pareomu. Sonari tiap si pareongon ni dongammu. Unang gogobaen. Unang gogobaen. Husipon. Hata ni Tuhanido na mga leon hay baruon. Amin. Martangya kita. Moliati malay Tuhan debata nami di bagasan Kristus Yesus doh di bagasan tondi porbadia. Di asi doh di holong di roham do ale Tuhan narodo hami marpungu di bagas corom na badiao naulion na marsanga pon ale Tuhan. Di lekodo petiki di hami romarpungu di son rapami martangiang mangido hagogo tuho. Pasu-pasu hami nang ale Tuhan akar ruas mu live streaming pe ale Tuhan. Pasu-pasu sudah ale Tuhan na membeke hatamon. Hata nauli hata na denggan. Dinalaho paubahon rohanami asa marhapo sa tuho ale Tuhan debata nami. Disihol ni rohanami, diekel nami ale Tuhan. Imatadana na marsihahulungan do hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tuhan dibata gog aka program ni huriamon nang dipatupa alepos rohan nami makirip pami tuho aka ruas muna burjon sude ale Tuhan na mga leon rohana, mga leon tikina, mga leon ahana adong dinasida, laho mangurupi, laho patotahon, laho mangarang-rangi isa luhutna, lehon mahabisuhon, lehon hahipason. Pasu-pasu saluna akka ulaw na sida, asa tung marhite-hitei ale Tuhan,
boy hami makobasi di parumah tanggon nami be di tonga-tonga ni huriamon manang di dia pehami maringanan. Mulai ate Tuhan di ruas nataba, di anak lahir, di calo situa naro di nalaho makobasi di tonga-tonga ni huriamon, di akka partangyanga pe ale Tuhan, di saluhu na pe hade na naing di patupa di bagasan minggon, saluhu na hupasat tami ma tutangammu. Talumobi ma di acara ulang tahun HKBP Pasar Minggu na 54 tahun ale Tuhan, pos rohanami jagai parrohai akan na tua-tua namion asa marlasing rohana sida mamereng marnida hinauli ale Tuhan saluhu na di pasat Tuhan asa tungboy jong garejaon pasu-pasu salu na kapinoparna asa tung dinggan saluhu na. Tuhan de bata parasi ni roha na berulang tahun kelahiran dohot pardongan sari POP ale Tuhan hupasat hami matu tangamu leon gajang ni umur dohot roha na marsi haholungan di bagasan ripena jala tarlumobi ale Tuhan mangido hami di ruasmu na marsahid ale Tuhan ima situa Desi Regar Torang Simanjuntak Jovindio Sihombing Griselda Boru Sihombing Niceli Boru Sihombing Nyonya Yutan Gus Karyati Boru Simanjuntak Nyonya G Lumbantobing Boru Napi Tupulu Situa DJ Manurung Nyonya Dolok Saribu Boru Sirait Nyonya Sitohang Boru Simanjuntak Nyonya Parhosi Boru Pandiangan, Alden Sitio, Adle Sitio, Arion Sitio, B Lumbantoruan, Nyonya B Sihite Boru Sihombing, Nyonya Nainggolan Boru Sitorus, Nyonya Siboro Boru Sigiro, Nyonya Tambunan Boru Sitorus, M Simanjuntak, MT Huta Barat, Situa MT Raja Guggu, Vento Siahaan, Nyonya Sintuate Siahaan El Boru Siagian, Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung, Nyonya Awe Siahaan Boru Panjaitan, Manotang Sibuea, Nyonya Sintua Evangelis Indra Hutaurup, Evangelis Sophia Boru Tobing, Daulat Napitupulu, Situa Priska Boru Hutapea, Nyonya Munte Boru Manulang, Nyonya Situmurang Boru Samosir, Nurdin Manurung, anak dari keluarga Diso Inang Arta Sihombing, Nyonya Panjaitan Duma Boru Tampu Bolon, P Silalahi, August Nainggolan, Anderina Boru Sihaan, Oka Aruan, Nyonya LSM Lumbantoruan, Sony Boru Silitonga, Hotman Sibuea, Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak, Marsakap Huta Barat, Nyonya Simanjuntak Boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Tuhan debata para sini roha, padau ni bolot doho ale Tuhan, nama dau ni saluna akar ruas ni huriam, namar sahid di rumah sakit, di bagas nabi, jalan nama sahid manaon. Tung asi dot holong ni roham do ale Tuhan, naman jama daging do pamatang nasida saluhutna. Di asi do di holong ni roham do ale Tuhan, napatubaon akka, pangobati, tim medis, di akka habisuhon nasida, mga lehon akka obat nauli na dinggam may ale Tuhan. Di asi do di holong ni roham do ale Tuhan, nama masu-masu marmudu-mudu parrohaihon saluna akka keluarga nasida, na mangurupi homa ale Tuhan na mga lehot dame na sumurong nasiat Tuhani. Pos rohanami to ale Tuhan saluhu na say guru di Tuhan ma dinalaho pamalupon ruas ni huriami. Ombahami ale Tuhan di saluhu na akasitaw non nami paru kilon nami dang di saluhu na pe ale Tuhan akasilas ni roha na dilihat Tuhan debata Tuhami.
Saluhu na ale Tuhan. Upasatami matu Tuhan, pargugui kami. Paingotok kami, say totong mandok mauliate Tuho. Disalu na ale Tuhan. Pardosa na gudang dohami. Say sama ale Tuhan, saluhu na akka dosa nami. Asa diguari kami, songon anak ni debata. Holan mga sahon, anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Damang dainang dot yanakon nami na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, parbuay nilas ni rohata, marhite-hite hata ni debata do pujiata, taleo mapeliata na umdinggan, jala huhut marede mahita sian buku ede nomor 137 ayat sada dohot udutna.
tangi ako mapeleata. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu sileleo na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat nami masian na diliomi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami peleanon. Pati bulun harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai maroha nami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan damai jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon debata mabohina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim.